Hi Hakha mi kan si hna i Sia Paul hi Grace Baptist Church si, kei hi Canaan Baptist Church si, Sia Ronald hi Galilee hei ti ko sih. Cu Hakha mi kan si, Khrihfabu pathum ah kan um. Cucu Hakha kan si tikah khan fellowship kan hei ngei i khua khat te kan si ruangah Hakha khua khat te kan si ruangah Hakha min pit zong in maw Hakha fellowship ti zong maw kan hei ngei i ramthar zong rian kan hei ṭuan hnga. Kan hei ṭuan hnga i Khrihfabu zong a va dir ko hnga. Cucu ta thlarau tlau tlaih cu ta a ṭha ko lo maw? Maw tunai na chim bang dah? Oh, a chim duhmi cu tahchunhnak ah kanmah khua kha bu kip an si. Kanmah khua kha bu kip an si. Mah kha bu kip kha kan khua ai ve an i khan fellowship an tuah thlarau tla an va tlaih ti khi a chim duhmi cu si. I a sining ahcun Khrihfabu pakhat le pakhat nan i hawikomh a si siah cun through church a kal a si siah cun tahchunhnak ah Galilee chat le Bethany chat le chat hnatlaknak te nan i hawikomh in nan tlaih a si ahcun i fellowship cu a sualnak pakhat hmanh um lo sinain mah khua si ruang i tisa lei i fellowship nak hi cu Bible nih thazaang a kan pekmi si lo i kan i fellowship nak i a sang cemmi unau i a kan cantertu cu thi le sa khua peng le tlang kha si loin a bia le zumhnak ai khatmi bu khat i ummi pawl tu kha rian kan ṭuan ti awk si. Hi Khrihfabu le khi Khrihfabu tu kha herh cun kan i hawikom hnga i tayawin tein kan rian kan ṭuan ti le kan ṭuan ti ding sinain Khrihfabu chung i a bing te khi ti ti hi cu lawlaw se thlarau tlau nan tlaihmi khi cu soul winning cu a si ve ko nain nan tlaihmi kha tlaih lo ti cu a si lo nain tlaih cu a si ko nain thil ṭha kan tuahmi kha ningcang loin kan tuah kan tinak sang kha cu a ṭha bikmi cu Khrihfabu lengmang i a kal hi nihin ah hin Pathian nih hin khua zong in Pathian rian a ṭuan lo, miphun zong in Pathian rian a ṭuan lo, holh zong in miphun a ṭuan rian a ṭuan lo, Khrihfabu hmangin Pathian rian a ṭuan lio bak a si caah a sang bik cemmi cu Khrihfabu si. I hawikomhnak sang bik Khrihfabu, thlarau tlau tlaihnak sang bikmi Khrihfabu. Cun a bing in nangmah te na va ṭuan hmanh ah a phi chuakmi kha Khrihfabu a donghnak ah khan a kir ṭhan lengmang ding si ti kha chim ka duhmi si.